Mir hunn op där enger Säit d'Fonction publique, wou jo d'Gehälter aus der Staatskeess bezuelt ginn an ergo och dann, wann ee krank ass, dat och aus deem selwechte Fong kënnt, aus der Staatskeess. Mir hunn awer op där anerer Säit déi, déi méi schlecht logéiert sinn, dat sinn all déi Fräischaffend, déi, wa se krank ginn a vläicht ganz eleng do stinn, als Affekot, als Architekt oder ech weess net, wat nach alles gëtt, oder souguer als een, deen e klenge Betrib huet, wou et awer all Dag op de Patron ukënnt, déi schwéier krank ginn, da leeft näischt méi. An do kann et bis zu 4 Méint dauere bis datt deen éischten Euro Entschädigung kënnt. Wann ee schonn esou e grousse Wuerf wëll maachen, wou een iwwert d'Noutwendegkeet ëmmerhin nach kann diskutéieren, wéinstens wat de Statut unique fir d'Aarbechter an d'Beamten ubelaangt, Da misst een jiddefall d'Iwwerleeung esou wäit dreiwen, datt een, datt een dann awer och all Leit géing mat an d'Boot eranhuelen.